Na·simang title-niko aro thumbnail-niko nien ma·sibaengno ripengrang. Dakemina da·alba na·simangko mitelpilskanisan ong·enga ripengrang. Maina inoba angni channel-kode chengaoni, angni 0 subscriber-oni, da·o 20,000 batna am·engjok angni subscriber. Dakemina iara angni skang ong·jamo, na·simangni support ka·anichisa anga da·o ia 20,000 subscriber-koba man·enga, aro iana baksaba anga changgni payment-rangko man·engjok. First payment-koba anga video-o ra·bata, aro da·o second payment-koba Christmas-na man·e on·pajok. Gimikna skangba anga an·chingni Nokgipa Isolko mitelchengna. Maina bia angna ka·sajagenchim ong·ode, bia angna patijagenchim ong·ode, anga ia dakgipa gadaonaba sokjachim, aro YouTube-ni tangkakoba anga man·jawachimmo, dakemina Nokgipako skangba mitelchenga, rinegipa na·simang sakantikon angna support ka·enggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela, mitelana agrimaming on·pilskani ripengrang, dakemina da·alba chinga second payment-ko okbajok, anga tangka. Dakemina tangkako mesokatna skangba anga angni samtangtango dongenggipako aganatchengna, ian na·simang gimikan ma·sia, boyomba minga, Colgate-ba minga, angni actress sakgni. Hi, dakepda. Hi. Nama. Na·simangba an·chingni film kal·anio maikobarang angni channel-ni gita aganatpetna sikenma, aganatboda public-rangna, chingko support ka·enggiparangna aganatboda na·songara. Bo maikobarang. Aro na·song mikkangchiba chingna bang·e bang·e support ka·angchina aro subscribe, like ka·angchina mo. Ian chingni ade ong·a, chinga bini actress-rang ong·a mo. Bide maniba nama, dakpile chingna tangkarangko on·enga aro first-gipani payment-koba on·a aro da·o second-gipani payment-koba on·na am·enga chinga. Maniba nama dakpile mo. Chiba bang·e bang·e bina support ka·angbo. Dakchakangbo bina. Na·simangba angmang film kal·na kusi ong·aia? Kusi ong·aia angade. Angba kusi ong·aia. Bisongni nomil ripengrang. Ia angni abigipani bi·sa, iaba angni abigipani bi·sa. Dakemingna bisongde angni actress-rang ong·a. Na·simangba gimikan bisongko ma·sienga, bisongde poraie miting bi·sarangsa. Dakemingna bisongko anga film-rango doke sate namgija dakerang kal·enga, indakgipa real-ode ong·ja. Mitamrangde ma·sichatenga, film-o indake kal·anaba. Angkode comment-rango inatgiparang dongamo, indakgipa real-ode indake ong·ja. Iade title-ni kri kal·na nanggen mo. Title-ni krisa story-ni kriha ong·angen. Anga maikobarang bisongni film kal·anio maikobarang agananirang dongana, bisongkoba ripengskana skulrangchi sing·ena, dakbebeama, indake ong·bebeama ine sing·ena. Unigimin bisongba an·tangtangko aganangna am·engana. Oe, mijao angkoba sing·a nike. Nang·ko iron pa·dipbebeama ine sing·a, inode pa·dipbebeja aro dokaba dokbebeja. Iani an·chi kamgipade ong·jamo, iade tolasa. Aro biaba Angba aganatnamo, angkoba manderang sing·tokenga, nang·ko me·gong festival re·angana doka, doka intokamo, dokja iade. Iade film-ni krisa kal·engamo, dokbebeja dokade. Film-ni krisa kal·engamo. De, ong·aijok ripengrang, bisongde bang·e aganna gita man·ja. Maina inoba bisongde katta bang·e man·jaro. Na·simara agan nangarangko agan man·jokma? Oe, man·jokba ani. Anga bisongna first payment-oba, bisongna anga kal·ani kri tangkarangko on·a, da·o second payment-oba on·gen. Dakemina na·simang sakantikon angni gisik ka·tongchi mitela. Na·simangba an·chingni ripengrangko mitelatboda. Mitela, sakantikon. Support ka·anina mitela. Support ka·anina. Mikkangchiba bang·e bang·e support ka·angkoba inatbo. Mikkangchiba bang·e bang·e support ka·angchimo. Na·ba rim·e nibo tangka. Ia tangka gimik. Ayo, nibo dakpile tangka bang·a. Aro na·ba rim·e nibo. Ia, tangka bang·e man·jokmo chingade. Bang·oba bang·jaoba Nokgipa jeko patie iako chu·nikaia chingade. Second payment-de inditana bang·e ong·ja. Mijao first payment-an bang·kade man·a. Ina second payment inditana ong·ja. Maina video-ko chede dontongna sikengjok ripengrang. Maina ro·rikrikanggen, dakemina chede iano dontongetna sika, dakemina nisoenggipa sakantikon mitela. Ina mingsa aganatna, mikkangchiba ia angni Pringchi Mulung channel-ko support ka·angkoba ripengrang, na·simangni dakchakaniko nangenga. Na·simangnaba, angna support ka·enggipanaba, Nokgipani bang·bea patia dakchakani ong·china, mikkangchi, angni ska aro bi·a. Na·simangba aganatbo, mitelbejok na·simangko chingna dakchakanina inatbo. Mitelbejok na·simangko chingko dakchakanina. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Bye bye. Mitela.